We all know what situation we all are going through. At some level, the problem might be very severe. At some level, we might not anticipate what is going to happen next. We always have been seeing a top leader, if he comes and announce certain things, there is something which is red alarm. Since we are from this industry, we operate in this industry day in day out. What this issue is, see, we all know the fuel runs the nation. If there is no fuel, we cannot operate any part of our life. If we imagine that if fuel is an essential commodity, we always has taken this fuel for granted because मिलता है ना, पैसे दे देते मिल जाता है. But what happens if the prices go up? What happens if this supply is suddenly broken? Everything will come to a standstill. And that is why we all have to act very responsibly with this important commodity. Petrol is an important commodity for us to move us from one point to another point. पेट्रोल ही नहीं तो हम खुद मूव नहीं हो पाएंगे. It's our need. But diesel is our necessity. But diesel नहीं है तो जो हमारी necessities है वो मूव ही नहीं कर पाएंगे. The entire petrol savings will only come from our behavior change. Use of public transport, carpooling, a lot of things has been debated on. But diesel will need a system. Diesel is not a behavior change fuel because diesel is majorly used commercially. Commercial usage as trucks, buses, construction equipment, DG sets, ports, whatnot manufacturing companies. The majority of diesel is consumed by our farmers for their pump sets, for their tractors being the largest one. Last पूरे year में 1 लाख tractors per month road पे आए हैं. The commercial consumption is so high about diesel and the nation runs on it. I have to pledge zero leakage of fuel. I have to pledge zero dead mileage of fuel. I have to pledge zero spillage of fuel. Everything about the fuel has to be made zero. We see all put together, technology can come and help us. We never anticipated in our career कभी ये दिन भी आएगा जहाँ पर ये टेक्नोलॉजी इज नॉट नाउ गुड टू हैव, इट इज़ अ मस्ट हैव. हमको हर टेक्नोलॉजी को यूज़ करना पड़ेगा, हर एक किलोमीटर को ट्रैक करना होगा, हर एक लीटर जो हम यूज़ करने वाले हैं, हर एक लीटर जो हम कंज्यूम करने वाले हैं, उसको विल हैव टू क्वेश्चन इट. इमेजिन अ कंस्ट्रक्शन साइट जहाँ पे कितने इनएफिशिएंसीज है. एक बैरल में डीजल लाने के लिए वी वेस्ट सो मच अमाउंट ऑफ फ्यूल. इमेजिन एक बस कितना डिटूर करता है, कितनी बार डेड माइलेज करता है एक साइड से दूसरे साइड पे जाने के लिए, फ्यूल भरने के लिए. वी ऑल हैव टू क्वेश्चन दिस एंड दैट इज वेयर लास्ट 10 years we have been building repos. We all reposians are going to be a backbone of this entire ecosystem. जो हम लोगों ने 10 साल में बनाया है, जो हम लोगों ने 2,500+ कंज्यूमर्स के साथ काम किया हुआ है, दैट गिव्स अस एन इमेंस कॉन्फिडेंस. हम हर किसी का 10% डीजल को सेव करके बचाएंगे. एंड दैट्स वेयर वी अर्ज द एंटायर इकोसिस्टम टू मेक श्योर वी हैव टू लुक एट दिस फ्यूल to be used responsibly.